Novena kang apong Santo Tomas. Kapitong Aldo. King lagyunig pa, puan nga nakampuan ng Espiritu Santo. Amen. Pamagaral. Magaral ko kanako, uling mamukulob at mapakumbaba. Ing pawod ko mayubo at pusan ko mayanya. Deting amano ning Gino, babyelang sikanan karing taong mababalog, at pailalam kaburyan king kautusanan ning Diyos. Ing matas ng posisyon Santo Tomas, king karelang kongregasyon, yang miniesikanan kayo para lalo yang magpakumbaba. Tenam na laking puso na ding amanong, ninuman ing bisang manimuna ke kayo, dapat yang maging alipan ding sabla. Ing katasa na lub, ama kasira king pamiutos at panugali ring misan man emimiral king pamipalakad na king obrana, antimong pari o arsobispo o pamanyaup karing mangailangan. Pamigunam. Isipan tamo nung nanuiting maging sumbagal king sarili tamo, nung bakit magkasakit ang maging mamulob at mapakumbaba. Ing sumbagal yapining etabisang pailala makaburyan, king kautusanan ning Diyos. Ing kasalanan tamo, yang mumunang kalaban tamo. Uling itamo, ing mikakasala. Ing sarili tamo, ya mismo, ing kalaban tamo. Idukume ing sarili mo, king harapanan ning Diyos. Manyawad kan tawad kayo. Ing Diyos kapilan man mamatawad ya, at mapamakalulo. Pigunaman tayam naman ing talimhaga ni nga nakabulagsak. Alang sukad o Gino ing lugod mo. Saupan mo kami, luguranda kasang tune. Panalangin. O maya papastul, ipaniga pumi, king papanatilyan mo ing sala, king kekang kawan. Ing pamagmasabal karingat yu king kasakitan, ing kababan karing manungkulan, ding susuyo king kekang balayan. Pagkaluban meng sikanan, baning balayan mo, manatiling mabye ing sangana king kekaming pamuntok. Yesu Kristo ang anak mo, mabibye at mag-ari, Diyos kambye mo, at ning Espiritong banal, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Igpami at yu kabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kay kaming kaharian mo, ipamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Bapo Mariamit mo waking grasya, ing Ginoo at yukeko, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman imbuan nga tiyan mo Jesus. Ligay king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Igpami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kaharian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing Ginoo at yukeko, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbuan nga tiyan mo Jesus. Ligay king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Igpami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kaharian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Bapo Mariamit mo aking grasya, ing Ginoo at yukeko, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbuan nga tiyan mo Jesus.
Ligay kingig pa, king anak at king Espiritu Santo. Maligayang Apong Santo Tomas. Maligayang Apong Santo Tomas. Maligayang Apong Santo Tomas. King lagyunig pa, puan nga na kampuan nga Espiritu Santo. Amen. Novena to Padre Pio of Pietrelcina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Act of Contrition. O my God, I am heartily sorry for having offended Thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell. But most of all because I offended Thee, my God, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of Thy grace, to confess my sins, to do penance, and to amend my life. Amen. Opening Prayer to Padre Pio. Dear Padre Pio, for 50 years your body bore the wounds of Christ, and you suffered willingly as a victim for others. You never took off the crown of thorns, yet always had time to talk, to listen, and to pray. Intercede for me now, for you once said, as the pearls are held together by a thread, thus the virtues are held together by charity. As the pearls fall when the thread breaks, thus virtues are lost if charity diminishes. Amen. Prayer to Saint Pio of Pietrelcina. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the Passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. O Jesus, full of grace and charity, victim for sinners, so impelled by your love for us that you will to die on the cross, I humbly entreat you to glorify in heaven and on earth your servant, Padre Pio of Pietrelcina, who generously participated in your sufferings, who loved you so much and labored so faithfully for the glory of your heavenly Father and for the good of souls. With confidence, I pray that you grant me, through his intercession, the grace of, which I ardently desire. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sixth Day. Obedient Saint Pio of Pietrelcina, you have loved the sick more than yourself, because you were able to see Jesus in them. You have performed many miracles by healing patients in the name of Jesus,
and thereby giving them peace of mind. We beg you to pray for us, so that sick patients, through the intercession of Mary, can be healed and their bodies restored, so that they may benefit from the Holy Spirit, and therefore thank and praise God forever. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of." Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name, I ask the Father for the grace of." Our Father, in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away." Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours. Padre Pio of Pietrelcina, Pray for us.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayap ayabak po. At syuta ng king Sabado, ning kadwang pulot apat ng domingo, ning karaniwan na panaun. Antimurin pagmasusyan tayang ing kapyestan ng San Juanario, Genaro. Idawon tayo ting Santa Misa, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu, ting balang metong kay katamo. Yabe tala naman karing panalangin tamo, ding hanggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilugayato, asasawop at magmalasakit kay katamo, kaniting pandemya. Antimurin ding sablang masakit at miapektuan kaniting virus, ing kumayap na lasanang malalagwa. Antimurin ding mag-sponsor para king Mumunang Aldo Novena Misa, kang San Padre Pio, kambeda ring karelang familia. The family of the late Jose and Consuelo Vitug. Antimurin kang San Lorenzo Ruiz, ding mag-sponsor, kambeda rin kayang pamilya. Tony and Roslyn Marali, Ernesto and Juliet Bansil. Pasalamat la naman ding mag-sponsor, kambeda rin kayang pamilya, ding Sitio Kutud A and B, Sitio Diego Garcia, king Barangay Santo Tomas, kaniting triduum mas ng Santo Tomas ning Villanueva. Mr. and Mrs. Benning Roque and family, Mr. and Mrs. Cesar and Gina David, Jake Rosien Ocampo, Dolores Ocampo, Del and Mila Alipio, Manabat family, Saring Escoto, Fe Hair Salon, Ernesto Manuyag, Belia Morales, Rivera family, Winnie Biato, Teresita Miguel, Puring Serrano, Annalyn Boriol, Totok Bascon, Eugene Miguel, Domingo and Susan Alipio, Casey Aguiluz Lumalo, Carlota Garcia, Cristina Aguiluz, Jesus Biasca, Mr. and Mrs. Antonio Lobo, Mr. and Mrs. Carlito Garcia, Mr. and Mrs. Remio Masa, Mr. and Mrs. Carling Alipio, Mr. and Mrs. Eloy Matias, Mr. and Mrs. Roldan Aguilar, Mr. and Mrs. Ensing Cordoba, Mrs. Marlene Zita, Nova Pineda, Jimmy Baluyot, Jerry Ocampo, family of the late Artemio Bansil, Encarnacion Bascon, Luz Baluyot, Ernesto Alipio, Carlos Carolino, Christine Espinosa, Dorang Ladosa, Robert Gozum, Edmond and Maricel Manuyag, Aquarial Water Refilling Station, I Love 3K's Poultry Supply, Sitagil Parchejo, John Eric Parchejo, Columbia Candle Craft, Elias Pizza, Antimurin king birthday dari, Aya Buenavista king kayang 18th birthday, Rowena Manansala, Alexander Raymond Galo, Christina Lyra Tan, Veronica Ramos. Antimurin ding magdawon kapasalamatan, kambeda ring karelang familia, Mr. and Mrs. Arnel and Gina Mendoza, Eduardo Lugtu, Reynaldo Bansil, Dan and Tess Capitulo, Kimpahan Parangal kang Santo Tomas, Leticia Santos, Sid Feriway Hilario,
Antimorin para King Good Health dari Samuel Justiniani Jr., Susana San Agustin and family, Cecil Santos and family, Flong Bantil and family, Among Francisco Mendoza. Yung special intentions dari Ricardo Bansil, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Kayabyab, Mauro Bitug, Amy Lingad, Sesgo, Myla Dizon Pineda, Among Laudimir Mangune, Patricia Gabriela Vitug, Chris and Mel Imbo, Mr. and Mrs. Gerald Maria Lacanlali, at King Malagwang Kapaldanandari, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Agustin Nelson Vitug, Consuelo Mendoza, Amado, Carlos Malyari, Bernard Daniel Ikban, Kelvin Gintu, Linda Di Malanta, Jose Belleza Jr., Luis Chito Cardinal Tagle, Renato Montemayor, Chase Gavin Bansil. Ganakantala naman din kaladwaring kapatid tamong mayangong nabye, lalong-lalo na di Aurora Bascon, Romualdo Esnormita Matias, Alexander Dizon, Salvador and Conrada Matias, Teresita Carandang, Benjamin and Apolonia Espinosa, Medardo Miguel, Emiterio and Asuncion Alipio, Ulian and Cesaria Paule, Raquel and Jacqueline Paule, Jose Aizon, Josefino Aizon, Amelia Aizon Sahagun, Amado Bansil, Salvador Bansil, Narcisa Bansil, Romeo Buenavista, Guillermo and Artemisa Zita, Felix and Maxima Pring, Antonio and Marcosa Feliciano, Angelina Feliciano, Felis and Pising Manuyag, Loleng and Jerome Manabat, Francisco Manuel, Percival and Liling Garcia, Alexander Roque, Adriano Roque, Alan Roque, Jake Dale Ramos, Rino Fernandez, Antonina Alvarez, Constancia Paule, Honorio Fajardo, Nestor Pacheco, Dioscoro Wano, Mario Macadamia, Angelita Lugtu, JP Mendoza, Dr. Lindon Lisuy, Filipina Yap, Crispina Bandoja, Cristina Reyes, Rodel Vitug, Eugene Vitug, Emilio Lingad, Joseph Santiago, Arnulfo Sarmiento, Arnold Mendoza, Helio Mendoza, Among Herwin Bulawon, Among Francisco Lansang, Among Larry Sarmiento, Rene Montemayor, Nestor Parcheo, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na retang alanang makaganaka, Karelo. Ipan milyon
poning anak, poning banal na Espiritu. Amen. Yung grasya at kapayapan kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamistan met ng kiyang banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka antimurin. Kapatay si Siyantala ng kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Ikang kadwang adan ay ba't banwa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang sasalbag king amano ng Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang Espiritong babiye-biye, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Yung Diyos sa may payang totoo, pakadulwa na katama at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idara na katasan na king bilang angga. Amen. Manalangin tamo. May paming mayupaya, ipaintulot mong aparangalan mi ing kapigaganakan kang San Genaro, ban makapakirake kekeya, king tula ning biya alanganga. Itiyad ban making kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Mekad ikutang naning metong, makanano lang subling nye, ring mete, mangmang. Neng tatanam kang bini, king gabun, eya tumubo hanggang eya pamate. At itang tenam mo king gabun, aliwaya ing tanaman amaragul na. Nune ing bini, antimo ing binutil trigo, o aliwang binutil. Makanyan ing mapalyari, potang ding mete, subli lang mie. Potang mikot-kot yung katawan, iti malasoyo. Potang subliyang mie, alaneng kamatayan. Tutuyang matsura at may na, neng kukot-kot tayo. Dapat potang subliyang mi, maging malaguya at masikan. Neng kukot-kot tayo, katawan niyang material. Potang subliyang mi, maging katawan niyang espiritual. Nung ating katawan material, atin mo namang katawan espiritual. Uling ing kasulatan sa Sabiano, iyadan ing minunang tao, milyaryang mabye lelangan. Dapat ing tauling adan, espiritual yang magkalubye. Aliwa ing espiritual ing mumuna, nune ing material, at kaybat ing king espiritual. Melalangya ing minunang adan, king alikabok ning yato, ing kadwang adan, ibat neman king banwa. Detang king yato, kalupa nala ning melalang king kapamilatan na ning gabon. Detang king banwa, kalupa nala nitang ibat king banwa. Antimo nung makanano nakatamong kalupa ning tawong megawa king gabon, makanyan tamo mo namang maging kalupa na ning menibat king banwa. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Lumakad ko arapaning Diyos, kambening sala ring mabye. Lumakad ko arapaning Diyos, kambening sala ring mabye. Iti ing kakong paniwalan, ing Diyos ako ing kayang papanigan. Ing amano at pangako ning Diyos, piho ng daptan. Kakuyang purian, uling kayang pengako, kayang tuparan. King Diyos ko binili, ing kakong kapanaligan, inya ala kong sukat, pitakutan. Lumakad ko arapaning Diyos, kambening sala ring mabye. Ding pangako ko keka, o Diyos, sukat ko lang tuparan. Ayin ding kapasalamatan, keka kakong iyampang. Linigtas mo ko king kamatayan, emu pepabustan ing tanggap kong kabiguan. Inyaarapan mo,
maglakad kong kayantabi, ing sala apag kalob mo. Lumakad ku arapaning Diyos, kambening sala ring mabie, parangalantaya po ngeni ing mayap abalita. Ding kautusan ning Ginu matulid lo, ninuman ning tupad, tula ing kamtana, ding utos ning Ginu, ustula, babyelang sala karing mata. Yung ginamanatili, kaya kayo. At keka ang timurin, Pamipas siya king maya pabalita, agpangkang Lucas. ligaya keka o Ginu. Dinatang lang alang patugot kang Jesus ding tao, amanibatan karing mieduang balen. Inyang mitipon la, selita ng Jesus karela, iting talimhaga, ngana. Ing meto nga tao linwalya bansal bagbini, king kayang pamanyalbag, ating biningdig pa king dalandalanan, at meramusak at penganda ringayop, ating digpaking mabato, at inyang tinubo melangi, uling inggabon ditak mo. Ingaliwadig paking busal ning dikot ang masuksok, ing bini ampon ing dikot ang masuksok, miyagnan meragol, ating suksok piputana ing bining tutubo. Ingaliwa namang bini, tigpa king gabon na mataba, meragol at memugang tiyadinalan na binutil, balang metong. At nga nang tinuglong Jesus, makaramdam kayo nung atin kong pakiramdam. Kitang da kaya ring alagad ng Jesus nung nano ang kabaldugan iting talimhaga. May kibat siya i Jesus. Ing beluan tungkol karing lihim ning pamagari ning Diyos, may pagkalob kaya kayo. Dapat karing aliwa, miyabi king kapamilatan ding talimhaga. Ban kanita lumawe laman ela manakit at makiramdam laman ela makaintindi. Iti yung kabaldukan ng talimhaga. Ing bini yung amano ng Diyos. Ding bining digpa king dalandalanan, ila ring may karamdam king amano, dapat ing Diablo daratang iya, asa samsamana ing amano karing karelang puso, ban ela maniwala at miligtas. Ding bining digpaking gabo na mabato, ila naman detang dinamdam king amano at tinggamdang matula. Dapat itinaglos king pusura. May niwala la sinugli, dapat paingkulot lapot ang daratang ing kapagsubukan. Ing biningdig pa, king busal ding dikot ang masuksok, kalupadaret ang makaramdam king amano,
dapat ang karelang kalingas-ngasan, pibanjan, ampong pamaglibang king biye, yang may sasaksakan king amano, at puputanda. Inya, ing karelang bunga, ela akwang lululot. Ing biningdig pa, king gabon na mataba, mga intulid karetang dinamdam king amano, at sininabdaiti, kilob ning pusong mayap, at mapaminto. Iti menatili, ang gana, inyang may kabunga. Mayap ng balita ng kikatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Istong kay mi papakaili ko neng maangutang ko. O neng ating mismong magpresenta. Ya mo nga na, kasanting na ning aral mo nga ran Ay masanting ya ako. Nano mong inaral ko ako. Ay basta masanting ya mo nga na. Panipat ang pilitan, may paintagon. Kitang aral ita, tinyang kwentong makatula. Itang makatula, yung ikwento na. Itang makatula. Ano naman pilitan, gawayang aliwang istorya. No? Halimbawa, yung penaral mo, tungkol ya keng kababanlub. Aro ginoo ko, yung sabihan ng penaral mo, tungkol ya keng ganaka, something makanyan. Muna sabihan, I think yung makaramdam. Nung makaramdam lang, siguro, balo, sasabihan ng, balo nung kanakula siguro ka sa santingan king mismong aral or something. O kaya siguro ng estilo kung pamagsalita, yung may impress or what. Pero itang mensahe, itong kay, di man napapansin. Pero itong kaya naman, ating talagang makaramdam. No? Ating makaramdam. Lalo na po, tandang alawa mo, baking balok, mag-take lang pang notes, no? At patangkay, balod ang ikwento. Detang makanya na klase, no? Maka-inspire laki kaming talapanaral. Babalo, may ating palang makiramdam. Ating palang mabibiyasan yang pakapakanano mo. Detang makaibilang inspirasyon kaya kami. King Ebanghelyo may basang yan, may itong yang talimhaga. Actually, ang talimaga na ning sasalbag bini. Actually, pwede niya naman sabihin, ang talimaga ning gabon at tinanggap king bini. Uling pareho lang makadinan kabaldugan. In fact, mas nakalya pa kabaldugan itang gabon at igpana ning bini kaysa kining may nanaman o king sinalbag. But this time, yung bari ko mga ipasyag yapining tungkol king sinalbag. Kasi may nasa kasing di na tampansin kaniting talimhaga, yapin pinitang itang gabon at igpanaanan ng sinalbag bini at yung gabon na makalele king dalan, enakwang tinubo, tiktok na rin ayop, at yung bining digpaking masya sa gabon, rocky ground, tinubo, pero uling mababaw mo, inyang sunlaging Aldo, may lanat, ating biningdig pa king masuksok, ating biningdig pa king matabang gabon, iti memungang dakal. Minasay piniting, di dinantang pansin. But this time, di na kung pansin, pinitang sinalbag bini. Ikami muwari, ing tagasalbag bini, no? Bilang talapanaral, ning maya pabalita, no? At tapin, king pamayal bagming bini, naman dingiga na ka ng may karamdam, makiramdam lang masalese, no? At ipinita, nung may paintagon, ding magkwento keka, inamuret ang sinabing, kagaling mo among manaral, patang kunan may layang balo, nanong penaral mo, no? Medyo masira ka loob, no? O na yung alipin, no? Doon na itang aral na kang aral na, salbag na kang salbag bini, no? Salbag na kang salbag bini. Salbag na kang salbag king dapat amayap, gama na kang gawang dapat amayap, no? Regardless tong nano yung maging reaksyon na rin tao. Kung kaya kasi gagawa kang mayap, gawa na kang gawang mayap,
Patakay pag-isipanan da ka pa, di nga luman tao. Patakay pamarokan da ka pa. Kalupan ng Jesus, kitang kayang kapanawunan. Nanon di patanang marok Jesus ng pitutuliran mo? Bakit kinyanan di? Bakit Peru sare? Bakit eretinggap na di nga luwa? Pati rin kayang pamilya, ting mismong kabalena, kapamilyana, eretinggap. Bakit nanong kasalanan na? Simply because hulining malidang impression, malidang pandalawe, uling di na patyang mayap, ay niya pinpigasaman de, nune, uling pegisipanan de ng eusto, no? Pero makanya naman, sindu ng Jesus, ang ganyang king kawakasan, ang ganyang mateya, epepeng gulot, epepatugot, bangampanan ng kayang misyon. Itamo mo naman makanya numari. Higmeto nga tunay Kristiyano, sabi ko itamongan, bilang Kristiyano, talapag-obra na katamo ng Ginoo. Tagapagdala tamo at tagapanatad king maya pabalita. King maya limang paralan. Kapamilatanan ng pamanaral, kalupa ko, ng mag-Bible service kayo, ng mag-Bible study kayo, kapamilatanan ng pamanaral. Kapamilatanan ng maya padapat. Kapamilatanan ng maya padapat. Dadalaming maya pabalita karing tao, king mismong dapat mo, king mismong biye mo. Ing maging testigo mo, yapin mismo yung biye mo. Ing panaral mo, yapin mismo yung biye mo. Ing biye mong mayap, ing biye mong makakristyano. At kanin kaya katamong biye bilang tagapagdala ng maya pabalita, king may iluwang paralan, para-pareho ing reception da kaya katamo ding tao. No? Ating matula, ating ali, ating pamanisip marok. Pero bisa kate bisa, ating matula, ating may biyasa, ating may kiramdam, ating sinulong kasalpantayanan. Nung adwala mo rin, king dinala na tawong inaralan mo, adwala rin may kiramdam, pasalamat ka't pasalamat. At least ating adwa, may sayang. Tama kipagsingkaraklanan. Tama kipagsingkaraklanan. Ang importante, munandili, bilang meto nga tagapagdala, ning maya pabalita, delame karing aliwa. Yan pinag-importante. Gimpanan mo yung kang misyon. Nung alimbawang deptananan mong mayap, detang sebyanan mong mayap, elame karamdam, karela na ita. Pero ikaw, ating kang merito bilang tagapagdala ng maya pabalita. Mo si kaso nung nanuman itang kabiguan, aranasan mo, itang mga sakit ay aranasan mo, ulining pamagdala mo king maya pabalita. No? Mo si kaso, mo pinsinan nita, mawulaga, gimpanan mo ing kang misyon bilang tagapagdala ng maya pabalita. Tago ni Genaro pag masusyanta yung fiesta ng San Genaro, metong yung Obispo, may bait siya pa naman kitang panahon na ding Kristiyano, kasalunsungan dong lulupigan, no? So, menaral niya. Penaral na yung maya pabalita. No? Ang kanyang ding bena, pinjakabdala, marusa dala, pero sinawa. Hanggang kitang puntong, iya mismo. Tibtab de batal. Por meron yan takpandoreni, kaya benoret ang aliwan ng alagad, no? Pendakabdala, at kay ba't pepakandalang lewon, no? Penali dala, pepakandang, mismo San Genaro, pepakandang lewon. Yung lewon maninanan. Kaamo yung lewon. De lara kaya. Supposed to be, yung makamate kaya yung lewon. O neng, pakaamo kaya. Mimo yung ining emperor, Diocletian. No? So, pepatabtab na batal, kaya bedaretang aliwa pang Kristiyanong peparakapda. No? At agpangking istorya, ay niyang tabtaban de batal, men nalamsik yung Diana. Inyang kuwananda yung bangkena, ating babaeng kinangwa, duwalatang bayal, detang pidapu kanana, katang daya ng San Genaro. Na ang kangining panahon na iti, itang daya nga ita sa sagiwa, king September 19, December something, ampong May something, sasagiwa ka no, agpangking istorya.
sasagiwa itang daya ng ita hanggang ining panahon na iti. Somehow, meteya sometime in 305 AD. How many years ago? Pila ng libong banweng milabas. Pero ating time, na itang September, itang piyesta ng September 19, and December something, ampong May something, sasagiwa itang kayang dayang ita. So, epe patugot. Hanggang niyang petere, hanggang niyang perusare, epe patugot, ginampan king kayang misyon. Oren ni rin kaya katamong inspirasyon. King biyata mo bilang talasal pantaya. Ela sino ko. King nanumang mga sakit may king karelang karanasan, king karelang pamanaral, king karelang pamipasyag, king maya pabalita. King pamagdalara, king maya pabalita para karing sabla. Ela sino ko. Mga sakit a karelang karanasan, pating biyera dinawanda, ela sino ko. O rin kaya katamong inspirasyon. Bilang meto nga tagapagdala ning maya pabalita, karing kaya katamong kapatad, tamong susuko, ang kiyang nano pang malyari. No? Ing Diyos, yang bala, king nanumang silbag tamo, ing importante, gimpanan tamo, ing kaya katamong misyon. Nung ding tawong pegobran tamo, piglaanan tamo, king maya pabalita, era katape kiramdaman, at sukarela ita. Ing importante, gimpanan tamo. Kulupad na rin, halimbawa, rin kaya katamong katekista, no? Turong kaya katesismo. Ating anak, talagang ela may biyasa. Ing importante sigurado, atin namang may biyasa, ang yang pilan lamong. Karetang pilan lamong may biyasa, ila ring misundo king obra. Tandaan niyo, labila nga dua ring apostol, miguda si ping metong, karetang labing adwang apostol areta, ating mapila na alagad. Imagine nyo nung makanano yung mikalat, ing maya pabalita. At mikalat siyang lalo, ing maya pabalita, dakalang meging Kristiyano, kapamilatanda, detang martir, amig sakripisyo. Niya pinating kasebyan, king balang kanong kapatak adaya, at tinulo king metong nga martir, metong yang komunidad Kristiyano, ing may bayit. Meragultamo, merakaltamo, tinubuy ang kasalpantayanan, king dayada, din kaya katamong martir, at din kaya katamong santo. Itamongan, we are all called to be holy. We are all called to be saints. May haustangan ban maging banal? May haustangan ban maging santo bilang meto nga Kristiyano? Iti yung kaya katamong pangarapwari king be supposed to be balang Kristiyano. Dapat, makanya nakasimple, magtaya tapa mo. Itaya tayo, ing biyeta mo. Ban kaninta, kamtantaya, ing biye, alanganga. Amen. Bendisyon na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakad tamo po. Pakamalan kong kapatad, mabibiye, abosal ding dakalayamanong mayayalok, anting huwad, ako swelo ke katamo. Manalangin takin Diyos. Ban patabano ring ke katang kaladwa, king kayang grasya. Nga tamang manalangin. Ginogawan mo king matabang gabon, pitamnanan, kikamano mo. Ginugawan mo king matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Para king kay katang Papa Francisco, at karing pakamalantang Obispo, ing karelang turu sana mabaldog, king mabatong gabon, nune king matabang asikan amakiramdam, mibule-bule at misasane king biye karing karelang turu, ipanalangin ta king Gino. Kinugawan mo king matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Para karing pamuntok ning kay katang bansa, kapilan man sana,
lamangari king marok asasagmit king amano ning Dios, amiyasik karing puso ring anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginoo. Kinogawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Para karing kay katang pari at madre, at karing kay katang katekista, sumulong la sa kapilanman, lipat ding kasakitan at sagabal, ban isalbag ing amano ning Dios karing sablang tao, ami pagkatiwala king karelang pamaningat, alang-alang king kayaryaning Dios, ipanalangin ta king Ginoo. Kinogawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Para kay katangang mititipon kay ti balang domingo, bibiyebiyeta sana king amano ning Dios, emo kilob ning metong oras ning kay katang misang domingo, ipanalangin ta king Ginoo. Kinogawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Ay pamigat banwa, ing amano mo, lubos mayupaya. Mamungasan ang kayapan kay kami, at kapahamakan. Idiyadon miking kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Nalalang kayo kapatid, man kanakwat kayo kayong daon, making katanggap-tanggapi, arapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan saning Ginoo iting dawon karing gamat mo, ki ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katam kasaplala ting banal ng kapulungan. Ay paming bigla lang, bendisyonan mo sana, reting kay kaming ayin, at papagbandalan mo la. Manalo na sanang dating dawon katmandoring pusumi, kinugod, aminye kang San Genaro, king tagumpe, babo ning sabla ng kasakitan. Idiyadon making kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ginamanatili ake kayo. At kay kantimurin, Itas yula ring puso yo. makatasno king Ginoo, Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid yung pasalamatan da kang parati at naman ka rin o ipa Diyos king alangang at lubos mayupaya. Yung banal mong martir is San Genaro, tikyana ing alimbawa ng Kristo.
At inawuna in kayang biye, king ikaligaya, ning kang lagyo. In kayang kamatayan, bubulalag na, in kang upaya. Asaslag king kenan, ning kaming pangatao. Pipilinan mo ring may na, at gagawan mong matenakan, at talapatutuke ka, kapamilatan ng Kristo. Ulinita kambering sa blangkoro ring anghel ka rin banwa. Darilat may kan ligaya, lain makiabelang tuk ng babi kapurian keka, at ngaming ang sasabi, Banal, banal, banal yung Gino, Diyos sa mayupaya, mipnuing banwa tingyato king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning Gino, Hosana king kakatas-katasan. Ikapining panaloig pa, kanyang sibulis sa blang kabanalan, ulinitay panigapumi. Itugtog may espiritu mantimayang titipang ambon kariting ayin may, ban pa banalaan nalat para kay kami, gawa na lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. At atandanan may pa kanitang benging may panganyayaya. Bayan ako sa loob dinawa ng biyan aking pamaylas at kamatayan, kinwa na yung tinape, papasalamatan ka. Piraso na at binyane ka rin kayang disipuluat nga na, kunanya iti kayong anat kananye. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Gino ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay bandang minapon, kinuha na yung kalis, pasibayin pasalamat kay ka. Binyane ka rin kayang disipuluat nga na, kunanya iti kayong anat, minom kayo kaniti. Uling iting kalis, ting kanakong daya, indaya ning bayo talang hanggang tipan. Kami bubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao, para kayong kapataruan na rin kasalanan. Daptan niya iti king kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Ikristo meteo, Ikristo sinubliyang mebye, Ikristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyangin ang gaganakan miyo, mapamakalulang higpain, kamatan at pangasubli ng maybiye. Darawon may ake kay ting tinapin ng biye at ting kalis ng kaligtasan. Layon may pasalumatan keka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikami kan sanang may sulusuluking katawan at daya ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banali Espiritu. Ganakan me o igpaing banala kapulungan mo makalaganap kimabilo gayato. Ban may ganap iya sa akin lugod kami ng Francisco kay kaming Papa. Florentino kay kaming Arsobispo. Ting sablang Obispo paria diakono di sablang susuyo kim banala kapulungan mo. Ganakan mula naman din kapatid ming menuna ng pepay na maging pikong kapanayon ni pangasubling mebye. Idala mo na di sablang mayang mo na beking pakalulong mo kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magamit king bilang angga. Ban kambenin mo na Virgen Maria ni Diyos, kambenang San Jose, ng esposo na. Kamberin mo na Apostol, San Agustin na kay kaming patulunan, San Genaro kay kaming pagmasusyan. At kambering sablang banala, may biye kalugod-lugod kay ka, king kabaning panahon. Apur yan at apaligayan na kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kayo, Diyos yung pang mayapayang tuto, kagam na yung banalay Espiritu, kay kasablang tangalan at ligaya, manggaman king alanganga. Amen. Ngini, manalangin tayo ng kapanaligan at lugod king igpa, karingamanong tiro na kay katama ng Gino. Ipamit ka banwa, sa maning lagyo mo, tatagay kaming pamagari mo, may paminto ni lug mo kiti sulipan ti banwa. Ingka kanan may king Aldo, ibiya mo kay kami, king Aldo ngini. Ampon ipatawad mo kay kami, ding salami kay ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami. Amo kay paisawal king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Amen. Kabos mo kami kanikin sa blang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi. Baling ka sa paning pakalulo mo, may timawa kaming parati king pamandali paning kasalanan, at may kabis kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan.
kabang painan at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya. Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Huling kekeng kayarian, ating kayupayan, ating ligaya manggaman king halananga. O kinaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan dalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babi ko kay kayo. Kamu sana babaligdan ng kay kaming kasalanan, ngunit pansinan mo yung kasalpantayanan ni banala kapulungan mo, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Payapanin ginaman tabi sa kapilan man kay kayo. At kekan timorin, Yan pang tayong mag-aning kapayapan king metong at metong. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibigay mo kay kaming kapayapan. Di Kristo yung kordero ng Diyos, yung milalakay ang kasalanan ng yato, noon laring mayaws, king apo naning kordero. Ginoo, eo karapat dapat pabalaos keka, dapat king kas mga mano, kumayap na ako. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsuka kini, at pagkasanbet ng keng lupos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal.
Manalangin tamo. May paming malugod, ding misteryong tinggap mi. Ibiyara sana kay kami, ing espiritual at tatanggapan at etagan, ginawa king Martir mong Genaro. Tapat king kayang kasaywan at batagumpe king kayang kasakitan. Idiyadon may king kapamilatan ang Kristong ginome. Amen. Pangadyan tayo po ngeni ing orasyo imperata laban king COVID-19. O Diyos sa ibami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan, maninton panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, Narcis, at ting sablang lilingap, karing may salunan. Ban makasuyo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela, at pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meya mo nabiye. Pagkala mo kay kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ting sabla, at ban makasaop kami, karetang atsu king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesukristo ang anak mo, ang mabibiye ang puan mag-ari kambe mo, king kami tunganing banal a Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlung, o kabanal-banala na intuning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka, king kahulangan mi, nunne bagkus mo kaming ikabos, isablang panganib, o maligayat kanuana na Birhen, Santo Cristo del Perdon, Pakaduluan mo kami. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael, Arkanghel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santo Tomas de Villanueva, Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili, kaya kayo. at kekan timorin. Bendisyonan na kayo ni may payang Ginoong Diyos, singig pa, anak, at banal na Espiritu. Amen. Umaya kayo king kapayapan, etasan na sasawang may kakalat king maya pabalita, at gagawa king sablang bagay mayap, karing sablang tao. Salamat, King Diyos. Nagagalak ang aking espiritu sa aking kalapagligtas ang pagkanilingap niya.